Hi guys, pini labangso video chengche aphrang isi alam chethan nang sinang. Monit atum a-ot. Lasi monit atum a-ot along son ko-an do chethan nang sinang. Ning kithi, kasedeng, kachiru, kangnek. La-an thu ke monit akai along kedopet lo lasi. Labangso angbong pen kopilo ante pini itum kevan ke, lake ning kithi kasedeng. Lasi kasedeng alam itum chethan nang sinang pini ke. To tangte. Laso tomo neli methang jongjong pen kali, bonta neli hala anut kaprek along karjudun long pensi puthot pini nangtum aphan setame nangvanpilo. Lapen labangso tomo lake kasedeng atum aphan. Lasi, laso kasedeng ke komatlo, pulote nangli pen neli. Lasi, ilitum aphansi labangso tomo vanlo. Lapen, laso tomo amen ke Arpong along kesak agujar. Arjulonglo bo. Lasi laso tomo nangthanpo dei. Ahut isi elong adim, apei lapen asopi banghini dolo. Lapen labangso a-oso lake aning kithipik abang, aning sedengpik. Apei abang thanpiklo, lason kali pu. Setame labangso oso abang chekhang un-edetlo. Amatsi apei abang abidi kejut ong amatsi bojar dunlo, lapen hala apei abang gojal van-olo. Lasi laso gojal pi aphan ma pu manghupronglo kadokave atum ke. Setame labangso gojal alang vansi asopi aphan hodai damlo. Lapen labangso gojal asopi aphan pidet pen asopi aphan pulo, nang nangning kithi aphongtin labangso gojal en ra arpong along saknon. Amatsi asopi abang ta labangso gojal dengdunlo lapen aning kithi aphongtin labangso gojal arpong along saklo. Lapen labangso agojal ta ikrang ikranglo. Amatsi arpong chelanglo asopi abang ta. Arpong chelanglo, amatsi langno dak. Amat asopi abang chemathalo. Ne nening kithi aphongtin labangso gojal arpong along kesak mate ne methang nening kachekhang theksi kemelo. Amatsi agojal ta sakbom sakbomlo, ikdetlo, anke hala asopi abang ta aning chiruilo, nening thithelo. Amatsi apei aphan chethanlo. Pei, ne labangso gojal la-an ake-ong setame arpong along saklaplo. Lasi agojal ta avelo. Lo, apei abang ako pinkha thulo. Nang lapu kalilo. Labangso gojal kesaktang an, arpong along kesaktang, ketang an agojal ako nang chesat damthunon. Amatsi arpong along chesat damthulo. Anke apei aphan hodai damlo, labangso gojal aljarong arlo thapsi apei aphan hodai damlo, lahenlo pei. Amatsi apei abang puthot asopi aphan ari ot pondongsi ponlo. Amatsi arpong along pachelangdinglo. Langtha. Labangso arpong aphrang ason kalidet, aphrang ke nei thim. Tangte non labangso gojal kesak pen labangso arpong ko-an alon kedo langtha. Alon avepinlo, chingrak nilo. Sonsi pulo. Lasi apei abang laso oso aphan pulo. Nang, nangning kithi aphongtin laso gojal arpong along kesak. Ko-ansi kelangno ma kelangme ma nang chetheklonglo apotsi. Lason tholo nangning kithi ta. Ko-an nangning kithi kachipu, kachingchek, kachebohong ma, labangso alam ke virvelo. Anut kaprek aphan pulote hala anut kaprek abang akai along tengnenedet pusi laso a-oso aphan apei abang pulo. Amatsi apei abang laso oso aphan kapere ateng pen asopi abang klemlo, ajatlo, amatsi aphi abang ke, apei abang ke ning ingsamlo, lapen asopi abang ta aning kasedeng pen aning chirui phetlo. Lasi laso tomo ke lasonlo. Lasi labangso tomo lake ahok monit akai along. Langdam sinang. Hala arpong along kesaktang an agojal chirson thu-et pen labangso agojal kesaktang angpram lake preipredetlo, langno daklo, lason thakthaksi kachebohongtang lapen kaningjetang alam an lake virvedetpo, doverpo. Lasi halaso amek angpram, laso agojal kesak angpram le kevirvedet kelangno dak ason thakthaksi methang akai along abang ke lake doverpo. Lasi lapen jong hili ne chokchedetlo pu chekobir setame, chekobir seta hala kaningjetang alam ke lake virvedet. Lason. Lasi laso atomo ke lake ahok. Lasi jirpi jirpo atum mate Lydia Ingti Hansekpi YouTube channel kelangver arat kedo-an atum pen itum charli damthu raprap sinang, methang aphan akacharli lake. Itum kasedeng ale ave athema kasedeng pen ajok thangnat ta itum aphan ipachunche. Itum jongsi chemesenlo pulo tangte, latum pen ajoksi itum ning karong ipipo lapen ning kangsam ipipo lapen latum pen ajoksi itum ke-un-edet ahut setame alanglitum pen ajoksi itum aphan bidi sore lapen ajat pen noi setame ipa-un-enpo. Lapen ajok itum ning therapetpo lapen itum jokrapetpo. Lasi labangso atomo lake jumesen. Lasi nanglitum ta karju pen jumesenji pusi ning thelo. Neli karjudun setame, anut kaprek along neli karjudun long setame jumesen pen ajoksi neli ta neli ning arlo chibilo. Lason thakthaksi nanglitum jongsi jumesen pulo, laso atomo jumesen pulo tangte nangli ning arlo chibipon iktha. Chokji ke dei. O thalang ho. Isi alam abang nangthan lang ho. Neli sedengdedet lapen neli chingki mesen pu nanglitum aphan nangchethan hai he. Athema mo neli ning kithi ahut ason nanglitum nangphone lok pate kosonlo dei. Lasi la ta do. Si monit akai along ke ning kithi ta do, ning karong ta do, kachiru ta do, kangnek ta do. La-an avedet pulo tangte kosonlo iman pon lake. Akam pipedetpo, akam vangvedetpo, lasi ajat ta do nangji. Setame isi a-break kachekhang pu do nangji ta. Lapen isi alam abang ke lalo. Mane jongsi hedi nangphan nang aning nangthi-edet pute nang kosonlo ithakdunpo ke. Nang lapu loksi dodunpo ma lapu ke henlo ta. Si penang an atum along ako kecharlidun kedo thu abang ke. Bang aning kithi along pute bang ekdom aning thi pangtar, iphan ipu pangtar ahut pulo tangte nang ta nangning thidun noi, chibohong dun noi ta. Lapen ke bang jongsi aning ke-oi, aning karong, mane abang jongsi aning ke-oi ahut pulo tangte, itum setame alam arjudunsi kopi pulo lason, lason det, lason itum arjudun nangpo he, lason holo pulo tangte alangli aning ke-oi ason mane itum setame dei pahoman nangpo lapen bang aning keduk kachiru ahut pulo tangte lason ta dodun thek nangji ta. Ahok ma kali, nanglitum chini dei, chinilo nanglitum ke. Setame dei, kachini atum setame la neli tomo abang arju tu lapen ke kachininedet atum setame, lason la he charli pon rap pen na. Lasi Lydia Ingti Hansekpi a-channel kaike setame nanglitum kepaphrang dun thekji aphan like, comment, share and subscribe tengneri. Tomo vanbom la. Tangte pini ke bye bye, la-an lo.